Hello, November ninga thawngpang ṭha, thawngpang mak tukmi he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang ṭha he rak ngai law rak i lawm ṭhan ve. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like comment zong kha rak tuah ve ding ka van in sawm hna, mah kha ka thazaang a van si ve. Cucun thawngpang ṭha theih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law ngeih khawh peng a si ko ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiah piak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak Mandalay ramṭhen Minchiam peng Letit khua ralhrang ralkap chekhlatnak keih cu November nili ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pariat an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A sunglawi tuk ee. Ralhrang ralkap mipi zeihmanh ah a rel lotu a kan thattu pariat thah tam ngai hliam putter cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak Tanintari ramṭhen Tayet Chawng peng chungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 29 in October ni 8 tiang mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 13 an thi i pahra tluk hliam an tuar pinah mipi hriamtlai nih meithal zun sarih le hriamthil dangdang zong an lak khawh. A va ropui ve. An thanh hmanh hi van tlai sehlaw ralhrang ralkap 13 thah pahra tluk hliam putter pini meithal zun sarih bak lak khawh cu na van i lawm tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak Sagaing ramṭhen Chawng U khuapi luhnak ralhrang ralkap chekhlatnak keih cu November nihnih zingka suimilam paruk tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pali an thi i fak ngai in panga hliam an tuar. A lawmawm tuk ee. Ralhrang ralkap misual inn duah hmang pali thah fak ngai in panga hliam putter cu na van i lawm diam ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak Makuai ramṭhen Pakhuku peng Pakhuku vanlawng bual kam ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu November nikhat zingka suimilam pasarih le minute 29 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pahnih an thi i hliam a tuarmi zong an um pinah mipi hriamtlai nih meithal zun khat zong an lak khawh. Ṭha tuk ee. Ralhrang ralkap sual chimpit pahnih thah hliam puttermi umpi nih meithal zun khat lak khawh cu na van i lawm tuk ṭhan ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak Pekhu ramṭhen Natalim peng Mimbu cuin Osuh khua ralhrang ralkap sakhan cu November ni thum zingka suimilam panga le minute 15 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pakhat a thi i hliam a tuarmi zong an um. Ṭha tuk hoi ee. Ralhrang ralkap pakhat thi zong cu a ṭhahnem tuk si ti hi tluk a sualmi cu pinah hliam a tuarmi an um ti a si rih cu mu. Na van i lawm diam ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak Ṭanitari ramṭhen Palaw khuapi a hmat le zetkot Auhchoh hmu Suwei le a hnuzul pa cu October ni 23 zingka ah khan mipi hriamtlai nih hell ram ah an kuat hna. Hi hna pahnih sin in mipi hriamtlai nih meithal zun khat zong an lak khawh. Ṭha tuk ee. Hi pa hi mipi ningcang loin tangka a hal hna, mino hna ralhrang ralkap lut ding in a tlaih hna, a khawmhsuat hna ti a si. Cu lawng si loin atu ralhrang ralkap nih dotla lo thimnak tuah dingmi ah hin biatak tein a cawlcang mi a si ti si a vai pher tuk tinak si cu a vai pher tuk caah khan mipi hriamtlai nih an van fim tawl ko hi ṭha tuk thawngpang ṭha. Tuni November ninga New Zealand Hluttaw meeting ah ralhrang ralkap nih dotla lo thimnak a tuah dingmi hi an ceih i mah hihi ralhrang ralkap nih tuah dingmi thimnak hi dotla a si lo kan pom lo tiah biasu an tunmi cu ahohmanh khamtu kan kottu um loin bia an chah khawh. I ramdang hmanh nih hi an zoh an zoh hi bantuk thimnak hi cu dotla lo a si ti an bia an chah lio ah kannih cheukhat cu ralhrang ralkap nih thimnak a tuah dingmi ah ai cuh dingmi tu hi an van um thluahmah i ningzak ngai zong a si. I hi tluk i a kan thah an theih ve ko. Hi tluk i rampi harsat tuar i an chiah an theih ve ko. A fimfim ai timi lawng te an si ko. Cu ah cu ah cun thimnak van luh ai timmi zong me van kawl cuahmah mi zong an um hna. I nazi 24 chung mei kan pek hna la hei ti bantuk Kale le Rangoon kar vanlawng man 50% ka ṭhumh la hei ti bantuk hrawnghrang hna mu. Mem van kawl duahmah hi awk i theih khawh thluahmah van si. Hi tluk i ralhrang ralkap nih anmah ca ṭhatnak minung hmai an chuah ngam ve nak ding i hmaimilhnak ding caah thimnak a tuah dingmi hin dakaw. Hi tluk i mipi a tuarmi chungin kan tuar cuahmah lio cu ahcun thimnak vai cu ai timmi zong an rak um cu mu me an van me zong an van kawl thluahmah i pher tuk hi thih tonnak si i pher tuk hi thih tonnak si me hna cu an van sui le 24 hour bak mei kan pek hna la ti si ka nih hmanh chuak lo khakha cu va siseh e tuzan lei na theihmi thawng na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Nan van share thluahmah ahhin kei zong thawngpang ṭha chim hi ka tha a tho chin lengmang ve. I rak share ve law midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.